¿Quieres eliminar la tos de manera instantánea? Que sepas que hay una técnica y es con este dedo. Que coges aquí la tráquea, bajas hasta abajo y aquí hay un huequecito. En este huequecito te haces en el sentido contrario de las agujas del reloj un masaje de 21 repeticiones al lado que tenemos derecho y luego al lado izquierdo. También, si quieres, puedes hacer durante 2 minutos presión. Y me hablas de tu tos, y me hablas de tu carraspeo. Y si te ha gustado este vídeo, comparte, porque compartir es ayudar a los demás.